Y no obstante cu Rio Resort ta bogando pa haya e mesun trato cu nan tabatin durante gobierno anterior ora a renoba e otro hotel, toch e gobierno actual ta insisti cu no lo habri porta pa stranheronan bin traha den construccion. Punt. Trabounan di construccion y renobacion a inicia na e hotel unda antes tabata Westin Resort. E lo tuma algun luna di tempo pa e por keda cla. Y den proceso lo mester di hopi trahador cu por keda cla cu e trabounan. Gobierno a avisa Rio Resort cu nan por usa Cuanto trahadó cu nan kier, basta ta hendenan local. Por menciona cu e cifra di mas o menos 500 a 550 trahadó den cu cupo di trabou den ramo di construccion lo worde emplea pa locual ta trata e renobacion di Rio. Locual nos a menciona tambe manera Den un forma hopi konsistente ta ku nos ta wèlkòm invershonnan internashonal na momentu ku ta trata den upgrade di nos produkto i esaki naturalmente pa nos ta bon bini. Lokual nos a reiterá ayera den e reunion ku nos a presentá huntu ku e representante legal di Rio i tambe den e kaso aki ku gerensia di Rio ta ku nos tin un maneho, un maneho stipulá pa lokual ta trata protekshon di nos merkado lokal. Den momentunan aki nos tin e kantidat di 8% di personanan ku no por yega na un trabou pa un òf otro motibu. Den e ramo di konstrukshon tambe nos tin personanan buskando trabou, hendenan ku kier traha i por traha, i pa tal motibu e prioridat di e gobièrnu aki, Gabinete Mike Eman number dos, ta bai riba esnan riba e merkado lokal. Ta papiando di un kantidat grandi di trahador ku lo mester pa por keda kla ku e diferente trabounan ku tin pendiente den e plan di renobashon kompleto di edifisio i e kambernan. Gobièrnu ta boga pa usa kompanianan di konstrukshon lokal mes, ya ku tin hopi eksperiensia den renobashon di hotel. Nos a komprondé for di nan ku nan deseo lo ta den e kantidat aki di persona ku nan ta bai pone den merkado, nan mester un kantidat tambe di afó pa por hasi e trabounan. I nan a menshoná tambe e protokòl ku a wòrdu será dor di gobièrnu, dor di un di e gobièrnunan anterior, pa asina e konstrukshon inisial di e konstrukshon promé di Rio Hotel, na unda ku nan a trese mas di 1000 persona di afó aki na Aruba. Den e kaso aki esaki lo no sosodé. Mi mester reiterá esaki un bia mas i esaki ta lokual nos a informá tambe e gerensia di Rio ku na e momentonan aki nos maneho ta stipulá hopi kla. Nos tin empleonan, empleadonan lokal ku kier traha den ramo di konstrukshon. Nos tin kompanianan profeshonal ku por tin ekspertisio riba diferente área aki na Aruba i ku a traha hotelnan na Aruba, ku a traha di edifisionan di nivelnan hopi halto. Kermen nos a hasi un apelashon un biaha mas na e gerensia, na esnan ku ta hasi konstrukshon, pa miéntras ku boso ta den e periodo di konstrukshon, hasi lo máksimo esfuerso pa haya personanan riba e merkado lokal promé ku bo yega ku e petishon pa un persona di afó. Gobièrnu ta dispuesto pa hasi eksepshon pa permití trahadónan di afó haña permiso den kaso di trabounan spesífiko unda no tin hende lokal pa kumpli ku e trabou spesífiko aki. Pero e mayoria mester ta lokalnan òf trahadornan ku un permiso eksistente kaba pa por traha akinan.